Da·osa sokbaengane, chingane. Chinga jeko rika na·simangba nikaigen, na·simangba niangna gita man·gen ian. Maia biap. Makpilkol ong·gimin ong·a, songde. Dorong nokpanti song. Na·simangba nikaigen. To na·simang niangna gita man·gen, da·o na·simangna joljol mesokatgen. Da·o na·simangna mesokatgen, ne. Na·simangba niangbo. Re·angenga da·osa. Sokkujaengama bining? O, sokkujaengana. Bang·ade bang·jaengakon. Adi nikkuja an·tangde da·osa ian first time re·baengane. Oe. Ia vlog-saba? Iade vlog-sa. Da·o chinga re·baenga, da·o chingade first time re·baenga mo. Da·ode raman buringkosa re·angna nangjokne, ripengrang. Maina buringosa Makpilkol ong·gimin aro dorong. Tereng kawai ma jibal. Aya. Dakni reserve-kosa re·baenga. Woi, sa mitam de. Ian Makpilkol ong·grimona re·baengana. Dak prengjok makan bisong de. Uian ma. O, da·o nikgenokne, na·simangna mesokatgen ba chinga. Oi, da·ba chingasa. Aro dongkuenga mo. Acha, nina dakode hai. Angade an·tangde. Da·osa ian first time. Ripengrang da·o na·simangna mesokatgen nok rongchi dal·a bang·a nakple mo ian mak. O, an·sengade an·senga, indiba maiba reserve ringa wani na·simang mai kin kin aganataibo na·simangba. Ua maia. O, na·songni song. Angaba sokbaharo mo da·ode. Iara maia biap. O, dorong nokpantina. Da·o na·simangni ia nokpantina. O, nokpantina. Ai, uan ma. O, da·o ni nokpantina, na·simangni na, dorong nokpantin. Da·o niangkani dong. Joljol. Dakple rongba dal·a dal·a dongbibia. Ua ia rongchirangan dake daka dakpla iao. Ha? Man·genkon agane kate iao, ia rong. Ua, da·o nikate na·simang, ia nakni rong·kol dakgiparang dongamo. Iade rong·kolsa iade chu·ani na·simang niataibo. Ibu na·simang napangdi mesokjokangaba da·osa first time daringman. Da·o dorong nokpanti na·simang joljol niangkani. Ibu dorong nokpanti na, na·simang sampai video kani na·simang niangkani channel. Badi ka·sua. Ia. Da·o diba mande bang·ja dal·e, da·o sadu mande bang·a donga. Abo pamachi manderang bang·a, na·simangna mesokbaja. Ia nakni biap ka·sua. Ia town samo rakte rongchi pakani kambi nigan na·simangna video mesokna. Rakte raka ya bar mesokna temo. Ka·su jok anang. Aro Makpilkol mesokatgen. Ia mesokatna jaman ba. Dakpilon nangtokia, iao, ga·suakon ba, ga·suade, oi. Ditop, rong·gopsa da·o na·simang niangaibo ne. Ango on·angko naiko, on·angkode na·simangna mesokatjokangade changjawa. Nakple ga·sue rong·te chuai nikanibo ne, na·simangna mesokatgen ro ne. Ia, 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 ia. Dakple an·sengkende, ia, film kal·naba namgen da·nang. Deba dal·de chinga vlog video ra·ba, da·o basakode film watatgen na·simangnaba ne. Ia an·senga. An·sengade, an·sengakon ba. Oe, dakple ia rong·chira saromo, indiba. Reserve jatchi indiba chinga dal·de rorame robaro. Ni·aba ni·plengjok dakple ade dal·de, ia roram tingtinge ade rong·kolchi da·o napi niname na·simangba rong·kol napakoba niatna gita man·gen. Na·simangba napjoba napa gita, napoba napja gita dakaigen romo. Anga napode na·simangba napa gita dakgen romo. Nikgimin na·song maikin ka aganataibo, anga da·o na·simangna rong·kolkoba napi mesokasangaigen. Rong·chera roan jan singa biapde. Nakle. Rong·te dal·a. Niat bosong. An·seng. Bua, ia rong·kol ga·sujok ripengrang dakple. Iao. Ian bano naba napongani agonde. O na·chi gipokona. Mandeba bang·a ia nakple. Nakple roa ia. Kilometer 7 napongani ia rong·kol. Da·o na·simangna rong·kolko mesokatgen ne. Ibo alman singbo ne.